Après une lecture d'Adolphe. Passé 20 ans, quand l'âme au rêve échappé s'aperçoit un matin qu'elle s'était trompée, et, rejetant l'espoir d'un jeune et frais amour, se dit avec effroi qu'il est trop tard d'un jour. Oh, pourquoi, quelque part, en l'une des soirées où j'aime tant, au son des valses adorées, au bruit des mots riants sortis des cœurs séduits, m'asseoir et m'oublier et bercer mes ennuis. Pourquoi ne pas enfin trouver une âme tendre, affligée elle-même et qui saurait m'entendre? Deux yeux noirs d'où les pleurs auraient coulé longtemps, une brune, un peu pâle, ayant bientôt 30 ans, ou veuve, ou presque veuve, et qui, lasse du monde, heureuse d'accepter un cœur qui lui réponde, le veuille à soi, l'enlève. Et tous les deux d'accord, dans sa terre, en Anjou, Touraine ou Périgord, nous irions nous aimer d'une amour longue et forte. Ce serait un château, gothique ou non, qu'importe, mais de grands bois touffus tout autour du manoir, des charmilles, un parc, ou bien avant, au soir, on pourrait s'égarer au bord des eaux courantes et se dire longtemps des paroles mourantes. Et quel bonheur encore, au lever, le matin, quand ses cheveux, sentant la rosée et le thym, roulent en noirs autour d'un coup d'albâtre, moi près d'elle, à genoux, son esclave idolâtre, de réciter tout haut, en mariant nos voix, les doux chants nés d'hier ou connus d'autrefois, de nous associer à ces plaintes chéries, et de mêler, après, aux molles causeries, chacun des noms divins qu'un poète adora. Elvire et Béatrix, Gulnare et Médora. En hiver, quand il neige, au coin du feu qu'on aime, pour nous, après causer, la volupté suprême, ce serait de nous lire un roman tour à tour. Non pas quelques beautés captives en une tour, d'éternels souterrains, des spectres et des chaînes, mais des romans de cœur pleins d'amoureuses peines. Où l'art s'est retracé sous l'éclat de nos mœurs, ce mal délicieux dont je sens que je meurs, et dont tu meurs toi-même, ô ma belle complice, et dont mourut aussi Delphine, après Clarisse. Puis, le roman fermé, toujours, d'un air jaloux, nous dirions, ces amants s'aimèrent moins que nous. Point de fâcheux d'ailleurs, point de prude voisine, débitant d'un ton sexe à morale chagrine, et, durant plus d'une heure, installé au fauteuil, le visage allongé, comme au jour de grand deuil, non, rien que nous seuls, nous pour toute la vie. Et que m'importe à moi ce que dira l'envie. Il se fait tort vraiment, il perd son avenir, et sa jeunesse ainsi dans l'ombre va finir. Allez, tourmentez-vous, ô sages que vous êtes, à chaque vent qui souffle, agitez tous vos têtes. Heurtez-vous, foulez-vous dans un même chemin, en regrettant hier espéré pour demain. Poursuivez, haletant, une ombre qui recule, ou dans l'étude encore que votre sang se brûle, et, pâle de soucis, prononcez gravement que les jours sont perdus, que l'on passe en s'aimant. Moi, désormais, je vis pour celle que j'adore. Ce qu'on dira de nous, je veux qu'elle l'ignore. Sur nos soirs d'hiver, ou l'été dans nos bois, pour lui remplir le cœur, c'est assez de ma voix. Tout d'elle m'appartient. Mon amour l'environne, et ma main à loisir lui tresse une noble couronne aux immortelles fleurs, et dont en rêve un Dieu m'a donné les couleurs.